here, and your presence is really appreciated. And it brings us together as we support and comfort our son here, David, and Samantha, and the kids. And of course, all of us. Thank you to all our children, all our schoolies that are here. Thank you for making the time tonight. I'm sure your teachers will understand if you don't do your homework, eh? But thank you for being here, all our families. Also, David, David Matua, great to see you. And your beautiful wife, Nongi. Yeah, I'd just like to welcome our family once again. We have great news, but we will discuss that after our family lotu, and then we can bring the update of where we're at this very point. Ae le avanoa nei, valaau atu i lau susuga i le faafeagaiga. Oi, o le mea o lea ua i ai tatou mea fou. Ia, e mai ma. Ia, amata tatou sauni, faafetai. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, faatalofa atu i tatou aiga i lenei itula o le aso. Malo le tauatai, malo foi le onosai, malo foi le soifua maua ia te outou le tatou aiga, tama ma tina, ia aemaise foi le tatou fanau i lenei afiafi. Talitonu au ia, ia, muamua lava tatou ave le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei aso. Faafetai ai lo tatou Atua ona o le agalelei ma le alofa o le tatou Atua ua mafai ai ona tatou faapenei. O le a la tatou sauni i lenei afiafi, tatou te faafetaia le Atua. Ou te aumaia sina upu i lenei afiafi, taitai ai le tatou afiafi. Ona upu ai lea o le tatou pese i lenei afiafi. O le Salamo e 73, lona fuaiupu e 26. Fai mai, e vaivai lou tino ma lou loto, a o le Atua, o le papa ia o lou loto ma lou tofi e faamau. Amen. Fai mai, e vaivai lou tino ma lou loto. Atonu o lena vaiaso ma lenei vaiaso atoa, sa tatou feagai feau ma galuega, fanau i aoga, taimi tatou te vaivai ai, e le gata i lea, vaivai lou tino ma lou loto, ae talitonu o lo o i ai le Atua na te faamalosia oe le tagata o le Atua. Amen. Fai mai a, a o le Atua o le papa ia o lou loto ma lou tofi e faavavau. A le seanoa le Atua e tatou te le faapenei. Amen. Ana leai le Atua, e le mafai ona tatou faapenei. O le mea lea tatou te faafetai ai i le Atua. Le alofa mutimuti vale o le Atua, le alofa tunoa o le Atua i luga ia i tatou i le aso ma le aso. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. O le Atua o lo o tatou auauna i ai, o le Atua lava ia e faavavau. Atonu e nei vaitau o lo o tatou i ai, le tatou faamoemoe, le aso o le tatou tina. Ia, ua uma ona faamafanafana mai le Atua ia te tatou. Amen. Ua uma ona faamafanafana mai le Atua i lou loto mo tatou loto. So all we say is thank God for his comfort on us all. Na pau le mea tatou te faia o le faafetai ma le faafetai i le Atua. Le ala lea o le tatou potopoto le afiafi ma le afiafi, tatou te faafetaia le Atua ona o le malosi o le Atua na ia aumaia ia te oe ma au. Ma le ola, ia faaopoopo i lo tatou tagata auauna ia te ia. Leai se mea e faigata i le Atua pe a tatou faamoemoe ma tatou faalagolago i le Atua. Mea uma e tatou te tapenaina aua le faamoemoe o le tatou tina. E le mafai ona tatou mafai ona fai pe a le aunoa ma le Atua e au mai tatou. So, e vaivai la o tatou loto, tino mo tatou loto, na fai mai o le Atua o lou papa lava ia. O lou papa lava ia o ia e aumai le malosi. He give you the strength and life that you may carry on this world we are living. Ia agalelei le Atua i o tatou aiga. Talitonu ua mafanafana o tatou loto le tele o afioga a le Atua e tatou te faalogologo ai i le afiafi ma le afiafi. Mele e faafetai ai i le Atua o lo o aumaia pea le malosi ia te oe ma au i le tino aemaise o tatou loto ma o tatou agaga. Ia viia la le Atua i lenei afiafi i le o tatou potopoto. E agalelei ma le alofa o lo tatou Atua. Ia taitai mai lou soifua i lenei afiafi. Tatou failotu lenei afiafi ma ave se viiga i le Atua, ona o le Atua o lo manatu mai pea ia te oe ma au. Le a tatou sauni e usu i tatou pese lenei afiafi. Faaiuna ai tatou tatalo. Fakafetai I le Atua lena tatou tupu ai, ina ua alofa fua ia te tatou uma nei, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. I lona alo lena afio mai luga, le ua fai ma faapaulo ai le puapuaga, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. I le Agaga le fesoasoani mai, e manuia talosaga atou uma mea e fai, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai, ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Matou faafetaia oe lo matou Atua i lenei afiafi. Matou sulaina ma matou patipatia lou agalelei ma lou alofa lo matou Tama. Lea ua matou toe mafuta si o matou aiga nei lo matou Atua i le alofa o lau afio. Taitai mai si o matou ola lenei afiafi lo matou Tama, ia viia oe lo matou Atua. Faafetai lo matou Tama, puipuiga a lou agaga aemaise lou toto paia lo matou Tama na ufiufi sausauna ai i matou. Ou tagata i feau ma galuega lo matou Atua. Ala lo matou feoai ai lo matou Tama. O matou fanau ia ogo nisi lalo malu o matou fale. Faafetai lo matou Atua i lau tausiga alofa lo matou Tama. Faafetai i le malosi ma le ola o lo matou Atua o lo o e foai ia te i matou. O aso, masina ma tausaga o lo o e faaopoopo i lo matou ola lo matou Tama. Viia oe lo matou Atua, o ai matou e manatu mai ai, ae faafetai e te le o tuulafoaiina i matou lo matou Atua. Faafetai lau faamalologa, Faafetai ou vavega, faafetai ou faamanuiaga lo matou Atua. O lau foai mea o le tino e tausi ai lo matou ola. Ina ia matou maua pea le malosi, matou te auauna ai pea ia te oe lo matou Atua, lo matou Tama. Faafetai lou maliu ma lau faaolataga ma lau faamagaloga i matou. O i matou lava o ni tagata e le atoatoa i luma o lau afio. E i ai o matou faaletonu ma ni matou aleu na matou sese lo matou Atua. Ae faafetai e te le o tuulafoaiina i matou lo matou Tama. Tatalo i lau afio, faafetai. Faafetai lou filemu lo matou Tama, lo e aumaia i totonu o si o matou aiga nei. Puapuaga ua e silafia lo matou Tama, si o matou tinā ua e amia lo matou Atua. Faafetai la i lou faamafanafana o lou agaga i o matou loto taitoatasi lo matou Atua. Faamagalo i matou lo matou Atua. O oe lo matou Atua ua e silafia o matou loto taitoatasi lo matou Atua. O a lava ni o matou faaletonu ma ni o matou sese, o oe o le Atua e te faamagalo i matou lo matou Tama. Ae agalelei mai oe i le mafutaga nei o si a matou aiga lo matou Atua. Tatalo i lau afio maua i matou le malosi ma le ola ma le faamalologa mai ia te oe lo matou Tama. Agalelei i si ou matua, si ou lava i si ou aupito itiiti, totonu o si o matou aiga nei lo matou Tama. Le Atua valaau lau afio, aua ne mavae le faamafanafanaga a lou agaga, luga ia te i matou lo matou Atua, aemaise lau fanau ia David ma Amanda ma le fanau lo matou Tama. Agalelei oe nisi o le matou aiga nei ua le mafai ona matou mafuta lo matou Tama. Afai o i luga le ala, ia leoleo puipui latou lo matou Tama. Faataunuu mai lalo ifo nei le fale matou mafuta, foi ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Agalelei la oe nei po lo matou Tama. O a o matou fuafuaga ma matou faamoemoe, aua le aso o si o matou tinā lo matou Atua. Matou tuuina atu mea uma ia te oe lo matou Tama. Ua na o matou lava na ona fuafua o lau afio, na te faataunuuina mea uma lo matou Tama. Faafetai la le Atua, o mea lelei o mea silisili ua e faia i o matou tagata, i aso uma lava o le matou ola lo matou Atua. Taimi o lenei aso a matou taape, ia tulimuliauina i matou le mana o lou toto i luga o le ala, faataunuuina i matou lalo ifo malu o matou fale. Foi le viiga ia te oe lo matou Tama, ae tumau lo matou faatauvaa lo matou Atua, i le suafa Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ua matou ole ma matou valaau atu ai nei. Ou te fai ai nei upu ma lava ma le agaga loto maualalo. Amene ma amene. Ufiufi lou agaga. Ufiufi lou agaga, agaga sa e ufiufi mai. Ou te nofo filemu faatasi mai Iesu. Agaga sa e ufiufi mai. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia, malo faafetai atu i lau susuga. God is good. All the time. Time. God is good. I'd just like to acknowledge the singing tonight from our kids. Here, the sound is filled this atmosphere, the sound atmosphere here is gone. Really. Honestly, it's that beautiful voices of our kids, our family. May our Lord continue His blessings upon us. And the beautiful voices. Thank you so much. Thank you to the parents who brings kids together and being able to sing our song. God bless. Faafetai atu i lau susuga i faamatalaga ia mo tatou taitai i lenei itula o le afiafi. Ma le agaga faafetai tele ia ona o le folafola mo tatou. E E moni faamaoni saunoaga i lau susuga ua alu i lena vaiaso ma lenei foi vaiaso. Ia, ua faapena ona faga i pea o tatou aiga, luku faalaauiau, aemaise foi o le matagofie o le Atua i lana sosia e aumai mo tatou uma lava. Manatu foi, ia, ia nisi o tatou aiga ua le mafai ona lava mai i lenei afiafi, ia, o lo o faapena ona i ai ia o latou finagalo ma loto, ia, ua lava le tatou mafutaga faaleaiga, e le o tau mamao, ia, ona i ai lea o fuafuaga aua ia tou taimi o tatou tinā. Ia, faamanuia le Atua, ma ia agalelei le Atua, ia, e tusa ma le galuega o feagai ma lau susuga, ia, faapea ona tupu, ia, ia ola galuega o lo o galulue ai. Ia, aua lava le tautuaina o lana paia. Tatou aiga, ia, momoli le agaga faafetai tele, tama ma tina. Thank you today, Uncle Dave. Thank you for being here, and to all our family. Yeah, may our good Lord be with us tonight. And after this, we chill and have a cup of cocoa or coffee. There's plenty of food that I just walked in the kitchen and I'm trying to cut the food, but I see food coming in, coming in. So, faafetai tele lava le tatou aiga e susu mai ma tala mai ao ia ma aumai le taitai tatou te faasoa ai ma tatou ai faatasi ma tatou whanau. Silafia e le Atua mea uma, faamanuia le tatou aiga, tama ma tinā aemaise o whanau, ia, ma taupati mai, ia, aemaise o tatou i lenei afiafi. Faafetai tele lava i tatou aiga. Kids, thank you very much. You can now go back and enjoy your time at the back. And Robbie still has some. David, my Robin, and I hopefully he comes Thursday or Friday or Saturday, so we can all say thank you to a very good man. Amen. He's a very good man and a very, very dear friend to the family. Many, many years. I guess, I think Robert knows just about everyone. Yeah. More than I do, more than we do. Why? Because Robert was here from the beginning. 1986 was our engagement at the backyard. That's a long, long time. Some, what, nearly 20 years ago. I mean, 40 years ago. And it's a long, long time. But Robert and Lewa, many years before that. Some of you guys have been here with Lewa before me. So thank you very much, Robert. Thank you to David for letting us know. Okay, so anything else? Is this Manuele i Sevilla tatou i Ia ma ie foi, ia e pule au tau me whaamatangofia e mo le aso tofi. You've got tonight and tomorrow to organize and ko la le ke uma. David, be your wife. Ia, le uma na pena ta ko mafo ni e fiafi. Kipa, ke tele uanga tanua. Ia ngalelei, ia moloko au na lola ku sa ta ko i me fiafi. Thank you so much. Ia, su mai long kal mai au. O lea ua mai ka penga tatou ke eva eva ma tatou kakanua. Ma mu foi o le maua sia sele ia ma le agaga faaaloalo. Ia. Oh, faafetai. Cup of tea and our cakes and sandwiches. Solomon.